12 naman guys, nagdungag na ko para ready na ang among kanon para sa paniud to. Wala na ko nagluto og sudan, kay naa naman mi sudan nga niluto kay inabuntag. So sa dihang naghuyat-huyat ko na muhubas ang dinungag. Naglingkod-lingkod anay ko diha sa kilid nagpahulay. Og si nanay nagpanit sa iyang kamuti nga hinarbis gikan sa umahan. Kay iya kuno ning lagaon kay maora ni iyang kanon nila ni tatay. Kay dili sila ganahan mukaon og bugas. Sa probinsya, kung kugi lang ka mananom dili ka mapasmo maski wala kay ipalit og bugas. Labi na sa panahon karon sa kalisod, mahal ang kilo sa bugas. Sa probinsya, kung kugihan lang ka, dili jud ka mapasmo ug mamuhi kag mga manok kay kung anytime wala kay ipalit og isda naa kay maihaw nga mga manok. Ug sa palibot sa among panimalay, si nanay kugihan kaayo mananom og talong. Dili nami magpalit og mga gulay sa gawas. Labi na kay mahal ang kilo sa talong. Karong panahona, mas gana gayud kung mananom kita ug atong kaugalingon kay para iwas kita sa mga may mga sibuyas din, sa mga medisina, labi na sa mga pesticide nga gi-spray sa mga tanom. Kay kining tanom ni nanay guys, natural, walay abono og uban pa, purong natural. Nag-harvest ako sa mga tanom ni nanay na talong para naami magulay. Libre na ang pangsudan adlaw-adlaw ug makatipid kita sa budget para sa ato panud-an